Pa logra e desaroyo ku Boneiru mester, ta nesesario pa tin un trabou armóniko ku ta permití un gobièrnu keda kuater aña na mando i duna fruto. E pueblo mester di solushon i alivio pa e problemanan ku ta eksistí, utilisando e rekursonan ku ta disponibel sin pèrdè tempu, segun deklarashon di polítiko Robby Beukenboom. Bon, manera mi ta bisa hoy bia, mi nase, mi nase den un kas polítiko. Ta un kos ku fo'i chikitu mi a lanta den dje, mi gust'é. Mi ta kere ke tambe gusta mi, pasobra mayoria di elekshon ku mi a bai a voto nan a papia palabra kla. Ta ora mi a yami nos aña nos a bai un partido chikitu pa motibu e hopi traba, nèt nèt nos no a logr'é. I e ultimo elekshon pa motibunan stratégiko nos un bai tambe. Anto lastimamente bo mester bisa ku bo a mira e resultado tambe. Pasobra na un momento dado no bo por keda papia, bo por keda mustra, pero ta un grupo grandi di hende ku rason òf nò ku ta bisa bo duna e hubentut un chèns, kual no ta malu. No tin nada malu den bida, komersio, deporte, tur kos. Den kas tambe ta yega un dia bo ta pidi un yu di bo atendé tal kos pa bo tiki tiki bo but'é pa e por karga e pesonan di bida i trampa tambe ku bida tin, golpinan di bida tambe. Den e kaso aki tur nan sa boi kua kondishon mi a bai for Partido Demokrat, mi no ta bai kai den ripitishon ei. Pero pueblo por mira di tur partido awoki, mi no ta bay exclui niun, tur partido, cu e combinacion veterano y hubentud, hende bieu manera nan ta yama nos tambe foral ora di cabey cuminsa cambia color, sin aki te palabra nan tin pa bo ta bieu, anto esun yonan ke color di cabey ta otro cu ta papia hopi idioma cu hunga sabi, anto hopi biaha ora ta bisa welta e sabiduria ey ta esun cu ta bay goberna Boneiru, esun cu ta dirigi Boneiru. Anto Robby Beukenboom ta dispuesto, ke tiki eksperensia ku mi tin, ke amor ku mi tin pa mi isla naturalmente, ku mi ta mira hopi kos ku por bai muchu mas mihó, entre otro e harmonia ku bo mester pa bo un gobièrnu por sinta kuater aña televidente, pa bo por mira resultado, pa e konan ku tur ta keda pará, un sekretario estado ta bin Boneiru bisa tende ki tantu plaka nos tin pará akinan pa bus kore Rincon, Playa, otro barionan. Ke karu ku gasolina bira aki tòg nin kaminda di parker den playa. Ke men solushon alivio pa problemanan ku nos tin ta un so mi ta toka akinan. Anto un mandatario di Hulanda tin bisa bo plaka ta drumi nan kuater aña kaba ta ki bo sta hasi. Ke men e kosnan aki tur ta bèrgwensa. Papia bon papia mal di Hulanda tin kos ku nos tambe ta robes anto tin ku bis'é. Den e próksimo elekshon, Boneiru lo vota pa diesun asiento i kuater diputado, un oportunidat pa Frente Sosial Progresivo ehekutá un berdadero kambio. Mester duna e pueblo e atenshon ku nan meresé i no laga e stulnan di poder sirbi solamente interes personal di un grupo chikitu. Esaki segun palabranan di Robby Beukenboom. Frente Sosial Progresivo ta un partido chikitu. Ultimo elekshon nos no a bai. E elekshon aki Boneiru ta bai pa diesun asiento i ta bai pa kuater diputado. E Frente Sosial Progresivo lo por nifiká algu den un elekshon asina, konsiderando loke mi a kaba bisa di kambio di lei elektoral, kieswet na hulandes. Pero mester wak kiko ta interesá Boneiru. Dikon? Manera mi a kaba splika awerati, Boneiru a pèrdè hopi tempu. Boneiru a pèrdè tempu balioso, dia ta bai. Ta yega un dia ku ta un gobièrnu di Hulanda ku ta bisa wèl tende ki esei bo no ta usa nan mi ta kanselá tur. Ta yega un dia ku Boneiru no ta mustra seriedat, kisas asta gobièrnu di Hulanda por disidí di tuma sierto medida ku a pasa por ehèmpel na Sint Eustatius di tuma gobernashon over buta Boneiru por ehèmpel den un bèrgwensa mi ta haña pasobra nos sa ku tin hende kapas na Boneiru, nos sa ku nos por pero nos no demostrá esei e último tempunan, no djawo, basta tempu kaba. Anto na un momento dado Frente Social Progresivo tin ku papia den su seno, e tin ku wak kiko ta kuminí no Frente Social Progresivo, no Robby, no un grupito chikitu. Pasobra esei ta hasiendo hopi falta riba e lugá aki. Loke pasa delaste pa e konan straño ku tuma lugá ei ta loke nan ta yama hulandes tabata un stoelendans, ta baliamentu ta tin pa puesto. Anto un bon amigu di mi a bisa mi esaki. Anto mi a gosa e pida. Ki dia nos ta yòn na skol, nos ta bringa, traha, haña straf, haña huiswerk, haña sota tin ora pa nos bai over, pa nos lanta bai for di e stul. Awor ki nos ta bringa pa sinta den e stul sin ke lanta. Anto esei no por ta un no por ta un bon pensamentu. Frente Sosial Progresivo ta dispuesto di traha ku tur hende, basta nos ta wak interes di Boneiru i number dos, wanta un ratu ku biamentu, wanta un ratu ku. Ku keda bringa pa oumentá salario ku kopa un grupito. Ban wak e pueblo ke. Anto si na final e pueblo husga ku nos trabou tabata asina bon ku nos meresé algu di di entrada ku nos bida tambe nos trabou duru di politico ku no ta fácil mester wòrdu honrá ku algu ke así sea. Pero oki ta e pueblo ta na promé lugá pasobra nos debé. Nos ta esunnan ku a eche baina ku mi ta mira den último dies añanan aki.